Alun mah manangkak dia. Alah, Yuang. Iyo, kau makan apa? Baca. Itulah keceknyo. Dak ado no. Limauan, limauan katonyo. Jo baluik kariang, tokok-tokok lagi. Bisa nyo manjalan. Baca, aronyo marangkak kalua muriko taria. Tu beko kecil lah cungak-cungak dalam tu, kabuik badannyo tu. Kunci se pintu. Ndak bisa doh, patang lah dibuek paga di siko, eh, dipanjeknyo. Makan salak. Ndak.